Ekipa konjunta halo sensibilizasaun kona-ba direitus umanus no boa governasaun ba dirijente no funsionáriu sira iha Ministériu Saúde. Ekipa konjunta kompostu husi Komisaun Antikorrupsaun, Provedoria Direitus Umanus no Justisa, Komisaun Funsaun Públika no Inspesaun Jerál Estadu halo sensibilizasaun ba dirijente no funsionáriu sira iha Ministériu Saúde kona-ba oinsá atu prevene irregularidade sira iha instituisaun Estadu. Ekipa konjunta halo sensibilizasaun ne'e tanba durante ne'e KAK identifika instituisaun Estadu barak mak komete irregularidades. Atu partilla knaar instituisaun ida-idak nian ba iha ministériu ne'ebé mak sai target ba instituisaun na'in-haat ne'e atu hala'o sira-nia sensibilizasaun ba papél kada instituisaun ida-idak nian. Tanba iha ne'ebá identifika kategoria violasaun boa governasaun lubuk ida ne'ebé ke prátika husi ita-nia entidades públikas sira, inklui dirijente sira liñas ministeriais. Tanba ida-ne'e ita halo nafatin sensibilizasaun para atu konsiensializa ita-nia dirijente sira atu la'o tuir regras, atu la'o tuir lei sira ne'ebé ke iha. Foin daudauk ami halo survey implementasaun prinsípiu boa governasaun liña ministeriais hotu-hotu ne'ebé ke hetan despaxu husi Na'i Primeiru-Ministru atu apoiu fornese informasaun ba iha provedór ligadu ho implementasaun prinsípiu boa governasaun sira iha liñas ministeriais hotu-hotu. Iha ne'ebá ita deteta katak iha dirijentes balu komprende muito bem, dirijente balu presiza ita hasa'e sira-nia koñesimentu saida maka prinsípius boa governasaun hodi hadalan nia ba iha ninia servisu loroloron nian. Diretór Jerál Korporativu Ministériu Saúde hatete, sensibilizasaun ne'e atu hafanu liután dirijente sira hodi halo servisu ho profisionál no responsabilidade. Ha'u hanoin ba formasaun ida-ne'e importante tebes. La'ós signifika katak iha Ministériu Saúde iha korrupsaun barak mak sira mai, lae. Hanesan aman ida sempre fó hanoin ba oan sira katak labele foti sasán ne'ebé la'ós ó-nian. Tanba ne'e maka importante tebes mai iha ne'e fó hanoin nafatin ba dirijente sira atu servisu ho laran moos, ho buat saida mak ita bele halo, labele haree kintu kantu, depois ita koko atu halo. Tanba kuandu ita koko, buat saida mak ita kuda, ita pasti ita sei ku'u iha oin ne'ebá. Antes ne'e, ekipa konjunta identifika instituisaun Estadu barak mak komete irregularidade, viola oras servisu, utiliza viatura la tuir regras servisu. Husi instituisaun Estadu ne'ebé komete irregularidade sira-ne'e, maioria iha kapitál Dili. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.